Dan beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keu nyoe lam jaroe droe teuh, kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk inong droe-droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagée nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagée nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagée saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureuëng meusti udeb. Hana ureuëng Aceh nyang gasien. Pakriban na gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan? Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jeuet-jeuet ureuëng meusti na rumoh, pak nyai payah na hak nyan, bak meusti jamin lé neugara. Nyoe program neugara Aceh Merdeka. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin rumoh ya di neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin makanan lé ureuëng, lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin sikula oleh neugara, hana peue daya bayeue péng sikula. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Nyoe mandum seb keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe. Nibak buku-buku Aceh Merdeka nyang ka geutanyoe peuteubiet, nyan inan na narit-narit geunancéng. Hana tajak salén sikrék narit nibak Belanda atau bansa laén peukara Aceh, melainkan kareuna na meukeusud. Nyoe tanyoe mandum meusti jeuet tahafai dan bék hafai lagée hafai doa. Hana muphom makna. Nyoe beutahafai, beumuphom makna nyang beutahafai. Bukon lagée nyan, kareuna geutanyoe ka jididék lé Jawa siumu udeb. Peue that bak teuba bak hakikat. Bak watée Hindia Belanda, Indonesia inoe peunan, ipeudong lé Belanda. Nyang Belanda hana imuprang jih ngon ureuëng laén, laén bak ngon Aceh. Nyang na payah imuprang cit ngon geutanyoe Aceh. Prang nyang paleng rayeuk bak ipeudong Hindia Belanda, nyang keuh prang ngon ureuëng Aceh. Hana payah imuprang ngon Jawa, ngon Batak, ngon laén mandum, ngon ubena bansa nyang ka ijajah. Nyang na payah imuprang, nyang paleng raya imuprang, nyang keu lam seujarah jih ngon geutanyoe Aceh. Pakon? Nyan na sabab mandum. Faktor nyang paleng peunteng, nyang paleng mubahaya keu jih, bak ipeudong Hindia Belanda, Aceh. Musoh nyang paleng rayeuk, Aceh. Ureuëng nyang paleng puih diatasi jih, Aceh. Nyang paleng puih ipeungaroh lé jih, Aceh. Nyoe nyang boh yum geutanyoe Aceh. Nyoe beutateupeue neuduek droe lagée nyoe. Keukuatan geutanyoe lagée nyan rupa ilée jameun, meusti tateupeue droe nyoe. Nyoe nyang payah tapeudong keulayi. Oleh sebab nyan geutanyoe hanjeuet na inferiority complex. Nyang keuh ban daya teuta Jawa. Ka hana meuho lé. Ka hana meupeue-peue lé. Ka tuwoe keudroe teuh dumpeue ka hana lé makna. Oleh Belanda lagée ka ituléh lé Paul van der Veer. Nyan jujur that nyan watée ituléh. Geutanyoe Belanda hana taturi ureuëng Aceh watée tapeunyata prang lé thon 1873. Ya? Barô taturi, ka lheueh tamuprang karab siteungoh, karab siabad. Adek na maté, ka 100.000 maté teuntra Belanda. Nyoe watée lheueh nyan, barô taturi. Oleh tamusurot, bék tamuprang lé, hana malée bak donya. Nyang keusabab, thon 45, watée gisa, jak cok mandum Pulo Jawa, Celebes, Borneo, bandum icok blang, tapi u Aceh han jeuet gisa lé. Ka nyan? Nyoe bandum sabab ka icok saboh peunutoe, ka icok saboh peulajaran di Belanda. Peue nyang ipeugah lé Van Swieten baroe jih? Ka nyoe. Iteupeue. Baroe jih han jeuet surot. Rhot ié muka bak donya. Thon 45. Cit han item gisa lé. Ata malée keu malée cit-cit, pakon kan jeuet ureuëng nyan pakon hana gisa u Aceh. Cit tanyong lam parlemen Belanda na soe tanyong pakon hana tagisa u Aceh. Cok blang Aceh cit. Mai jaweueb lé Perdana Menteri Drei soe tanyong, soe keuneuk beuhe keuneuk meupeugah prang Aceh nyang keudua. Hana soe-soe meusidroe. Nyang keujeuet thon 45, Belanda hana gisa u Aceh. Peue makna ka imeurunoe nibak peulajaran seujarah nyang ka likot. Nyoe han jeuet peugah. Salah nyan jak prang Aceh jameun, nyan ka ipeubeuna nyan thon 45. Geutanyoe ka meurdehka thon 45. Tapi kareuna geutanyoe ka gadôh konsep politik sibagai bansa meurdehka, ka ipeungeut lé Jawa. Nyoe peue nyang lôn peugah malam nyoe, hanjeuet tuwoe meusiminét. Dan beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keu nyoe lam jaroe droe teuh, kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk inong droe-droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagée nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagée nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagée saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureuëng meusti udeb. Hana ureuëng Aceh nyang gasien. Pakriban gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan. Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jeuet-jeuet ureuëng meusti na rumoh, pak nyai payah na hak nyan, bak meusti jamin lé neugara. Nyoe program neugara Aceh Merdeka. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin rumoh di neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin makanan lé ureuëng, lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin sikula oleh neugara, hana peue daya bayeue péng sikula. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Nyoe mandum seb keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe.